Bore da, mae'n 5 munud i 11 ac dwi'n disgwyl, dwi'n disgwyl i rywun gyrraedd yma efo skip o Gwynedd, skip hire. Felly am 11 maen nhw fod i gyrraedd top y ffordd yn Bethel. Mae gen i drôn yn fan hyn yn barod i gael y shot ola dwi angen ar gyfer y ffilm ma, ond nhw yn gyrru mewn i Bethel ac yn delifro y skip i fan hyn. Felly, mae'n ddwrnod braf eto, oedd hi'n braf, oedd hi'n bendigedig o braf ddoe. A just in ôl y controller a cofni rywun ffonio. Felly mae'r drôn yn barod i fynd, really. Fel o'n i'n dweud, ddoe fi yn ei draw yn Gwynedd skip hire yn gorffan y ffilmio. Felly, da ni wedi gwneud y rhan fwyaf o gyfweliadau pwysig i gyd. A wedyn o gennym ni lot o gyfweliadau bach, yr un mor bwysig, ond storis rhai o'r bobl gwahanol oedd yn gweithio i'r cwmni ffilmio heini ddoe. A wedyn oedden ni angen actuality shots, so shots o'n nhw yn neud i gwaith. Felly, gathon ni shots efo'r drôn o'r gyrwyr yn dod ar hyd y bypass, oedd hwnna yn anhygoel. Oedden ni hefyd wedi gosod camerâu mewn yn y cabs, pethau fatha GoPro. Oedden ni'n gallu clipio'r GoPro ar y skips hefyd, fel oedd heini'n cael ei llwytho ar y loris, oddi ar y loris. A wedyn, mi o gennym ni Mark hefyd tu mewn i'r cab yn ffilmio ar gamera yn solo hefyd. Felly dwi wedi cael footage really gwych. A mae'r fideo efo Gwynedd skip hire bron iawn wedi orffan. Felly, a mae'n stori ddiddorol iawn. Dwi'n gobeithio nhwch chi fwynhau be da chi weld ar gwaith da ni wedi wneud. Mae yna gymaint o bobl wedi rhoi feedback da i ni'n barod ac o be da ni'n ddallt o siarad efo'r criw hefyd. Mae wedi bod yn ofnadwy o brysur o ran skips hefyd. Yn dilyn y fideo, lot o bobl yn dweud bod nhw wedi gweld o ar Facebook, felly mae hynny yn rhywbeth really da ac mae hynny'n neud ni'n falch. Mae'n dangos bod ni'n neud y job yn dda. Felly, dwi'n edrych ymlaen i chi gael gweld y fideo yma. Yn gen i weld sydd eithi fo'r flight ola yma wan. Felly shots, a'r money shots fel da ni'n ei alw fo de, hwnna di'r pay-off lle. Take off. Home point updated. Mae'n edrych yn lyflu fyd. Oce, mae yma. Siwrna bach. Hello? Are you okay? Okay, just give me a second. I'm just flying up there now. Which leap? Oh yeah, let me see it. Let me see. Which late bay are you at? First one after the roundabout. Let's come to the second, to another one. Oh, you're not into the village yet, no? Not yet, no. Ah, right, okay, yeah. Yeah, that's fine. You know where the sign is where you come into Bethel? I'm there now, so if you want to start now, it's fine. Oh, okay. All right, mate. Nice one. Thank you.